Бур ӵукнаен, студиын Светлана Оконникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Тудвуэн герӟаськем тужгес бадӟым кышкытлык туннэ ӵуказе кылдыны быгатоз, веразы элькун кивалтэтлэн шуэрес учыръёсты алонъя ӧрилэн кенешоназ. Куазез эскерисьёс матысь нуналъёсы зоръёс кисьтозы шуыса верало. Соин ву эшшо но золгес ӝутскыны быгатоз. Элькунъя тужгес секыт югдур Эгра, Балезино но Дэри ёросъёсын. Глазовын но Кезын тудву калленэн ортче ни. Валтӥсь шугъяськон котькуд ёросын сюрес быремын. Куд-ог гуртъёсы нимысьтыз техника гинэ вуыны быгатэ. Балезиноын туннэ 38 коркаос доры ву вуэмын ини. Киын лэсьтэм чыпет ӧз чида ке, лыдпус 122-озь вуыны быгатоз. Если дальнейший рост пойдёт, уже мы дамбы не спасём, потому что это круговую пойдёт. Там через дома, через заборы, через строения дамбу сделать невозможно. Тогда уже нужна будет только финансовая помощь. Элькун кивалтэтлэн тӧроез пусйиз, коньдонъя али юанъёс кылдыны кулэ ӧвӧл. Кыӵе юрттэт кулэ улосчиослы, одно ик сётоно. Нимысьтыз юан ӝутэмын нылпиос ласянь. Ву пырем коркаосын 145 пиналъёс лыдъясько. Соосты школае нуллон эшшо одӥг сюлмаськон. Та ласянь ёрос кивалтӥсьёслы пуктэт кутон сярысь малпаськыны косэмын. Яке огорнялы каникулъёсы шутэтскыны келяны, яке палэнэгес улыны интыяны, санаториосы яке профилакторий юртъёсы. Шуэрес учыръёслэсь утиськонъя министерство котькыӵе югдурлы дась. Нылпиосты дышетсконние нуллон автомашинаосын, пыжъёсын, адямиосын юрттыны. Ньыль-вить нунал и со кошкыны кулэ ни тудву. Асьме пиковый здание, кызьы лыдӟим вал, туннэ ӵуказе кутскыны кулэ, но инкуазь уг сёты, зор возьмаськом на, соин ик дасяськыны кулэ секытсэ ортчыны на, и собере кутскоз восстановительный ужъёс, ми дась, силы и средства милям достаточно али тани, котькуд ёрослы юрттыны дась котькыӵе амалъёсын. Элькунысь шуэрес учыръёсты алонъя ӧри югдурез ялан чакласа возёз, ӧнерчиос интыосын уен-нуналэн дежурство нуо. Александр Бекузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. 290 миллион манетэз берыктоно луоз элькунмы федерацие. Та лыдпусъёсты шараязы Кун Кенешын. Отын бюджетъя, вытъёсъя ялан ужась ӧри люкаськылӥз. Берыктоно коньдон министерствоосын нимаз висъяса быдэстоно ужъёслы вуэмын вал, нош соос лэсьтыса вуттэмын ӧвӧл. Озьы вуэм коньдонзэс берыктоно луозы гурт ужъёсъя но сиён-юон поттонъя, промышленностья, вузкаронъя но мерлыко юрттэт сётонъя министерствоос. Банк картаысь коньдонды шуак кошкиз ке, эн дыртэ пӧяськисьёс вылэ ӵолскыны. Таӵе амалъя уксёез судьясь приставъёс пунэмъёс понна басьтыны быгато. Но куд-ог дыръя ачиз адями тыриськонъёсыз сярысь тодытэк но кыле. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпание ог вакытэгес кык вазиськон, ӝожтӥськон вуиз. Улосчиослы вератэк, ивор келятэк судьясь приставъёс коньдон картаысь уксёзэс куштӥзы. Огезлэсь 500 манет, мукетызлэсь 5000. Кыксы но тырымтэ штрафсы сярысь тодӥзы уксётэк кылемзы бере гинэ. Со штраф сярысь ивортэмын ӧй вал нокыӵе но гожтэтъёсын. Судебный приставъёслэсь но гожтэт ӧз вуы, и ГАИ-ослэсь но, ГИБДД-ысь но гожтэтъёс ӧй вал. Но уксёзэ куштӥзы банковский картаысьтым. Ольгаен сюрес вылтӥ мынон-ветлон правилоосты тӥям учырез куартолэзе ураме интыям камераен пусъемын. Нокин протокол ӧз гожъя, штраф сярысь ӧз вера. Та дыр ӵоже ГИБДД-ысь но судьясь приставъёслэсь одӥг но ивортон ӧз вуылы. Нош приставъёс оскыто, штраф пунэм сярысь верамын-гожтэмын вал. Вылаз ик ивортон амалъёссы почта пыр сяна кӧня ке лыдъясько. Мы, в свою очередь, также извещали должника о наличии штрафа при возбуждении исполнительного производства. Значит, порядка извещения я не закончил. Не только почтовое, у нас также практикуют СМС-оповещение. Если мы знаем номер телефона гражданина, мы уведомляем по СМС-оповещению. Также у нас организовано извещение о наличии задолженности путём обзвона. Это у нас автоматически происходит должников. Ватсалом на, таӵе учыръёс кыкен гинэ уг лыдъясько. Вал учыр, ку приставъёс улосчилэсь банк картазэ быдэсак арест улэ басьтӥзы, Россиысь мукет улосын улӥсь паньтэменыз сураса. Судьясь приставъёс ало, валантэмъёс медам кылдэ шуыса, ӵемгес пырано нимлыко сайтазы но пунэмъёсты эскероно. Александр Бекузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын тулыс бусы ужъёс кутскизы. Лымшор но шор ёросъёсысь куд-ог гурт возёсъёс узьымъёсты но трос аръем турынъёсты усыяны потӥзы. Нош Вавожын 18 процентсэ муоссэс кизизы но ини. Шугъясько луч возёсын, татын бусыосы вуэмын ӧвӧл на. Толон тракторъёссэс турынъёс вылэ поттазы но, выльысь берыктоно луиз, музъем кот на. Нош миым та нуналъёсы усыян гинэ ӧвӧл, кизён ужъёс кутскемын ни вал. Берпуметӥ дасяськонъёс кылемын на кондиционерез чакланы, бӧрысь бусые. Кунгож сьӧрысь вутэм трактор арлы быдэ уен-нуналын ужа. Сезон луэ ке, суткен ужа, пересменка, марым, напарнике вань, ужаськом, огез уин, огез нуназе, заправитьськом, перевозитьськом и сразу обратно. Мылкыд но вань, техника но дась. Бусые пот вылэм но уг луы. Толон потазы. Тракторъёс улдёсы кизем турынъёсты усыян вылысь пӧразы. Но ӧз пӧрмы, кот на. Гуртоос сюлмасько: ортчем арын та нуналъёсы усыян ужъёс быдэстэмын но, июнянь кизён кутскемын ни вал. Кызьы куазь сётоз. Куазь сётӥз ке, сразу кошком бусые. Агроном команда сётӥз ке, мыном. Мон малпасько, что угор кема возьмано уз луы ни, если куазь шулдыр тани нуналъёс кутскизы ке, то потыны кулэ луоз бусые. Каллен чакланы нырысь, а собере уже ужаны. Техникаен шугъяськонъёс луыны кулэ ӧвӧл. Луч возёсын тракторъёссы гинэ 36, ваньмыз сямен выль. Татын арлы быдэ техэзэс воштыны тыршо. Техника выльдӥське каждый ар, но вань на, конечно, кӧня ке кык-куинь единица, кудӥзлы, шуом, 20 арлэсь больше ини. Ну, быгатэмъя, сое но воштоно. Кредитъёс особо-то турттӥськом басьтытэк, асьме кужыменгес, тӥни в лизинг оформитьтэмын али милям кык трактормы. А остальной техника басьтӥськом, тыршиськом асьме возможностен тыны. Кидысэн но шугъяськонъёс луыны кулэ ӧвӧл. Луч возёсын асьсэос ӟеч выжы кидыс уськытон бордын тыршо. Кидыс вань, ми сое ещё вузаськом. Тӥни выжы вузам ни, 800 тонна вузам ни, элитный кидыс. Вузам кидыс но табыш поттыны юрттэ. Ортчем арын 12 миллион люкаськиз. Солы луыса но тырмыт басьтӥзы музъемез узырмытӥсь суретъёсты. Татын уже кутыны чакламын 400 тонна котыр удобрениосты. Со тырмыт луыны кулэ оглом вань утялтоно музъемазы. Татын соос 4000 гектар котыр. Нош ю-тысь кизьыны чакламын 1800 гектар музъеме. Ужлэн бадӟым люкетэз Алексей Зайцев но солэн ӵош ужась эшез вылэ усёз. Егит механизатор чик ушъяськытэк бадӟым лыдпусъёсты вормемез сярысь вера. Нунал ӵоже, кылсярысь, 100 гектар муосты дасяса вуттэ. Нош киземез бӧрсьы одно ик ужзэ чакласа потэ. Весь чакласько, кытын огрек мар кылем, кытын кыӵе потэм, всегда котырскисько. Аслам киземе бере кыӵе учкы. Кытын мар недочёт мар, ваньзэ ачим учкисько. Ӧз зоры ке, бусые пырыны луоз арня пумын, верало Гурезь-Пудгаын. Соку татын уен-нуналэн ужалозы. Кизён ужъёсты тыро-пыдо ортчытыны гуртоослы ог-кык арня дыр кулэ луоз. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Куартолэзь праздникъёс азьын тылпу потон кышкытлык ялэмын луоз, ивортӥз Удмуртиысь нюлэс возёсъя министр Рафис Касимов. Азьвыл аръёсты басьтоно ке, ӵапак та нуналъёсы шаерын улӥсьёс тэльёсы шутэтскыны кыстӥсько. Озьы бере, дась луыны кулэ котькыӵе учыръёслы. Министрлэн верамезъя, нюлэс тылпуосъя быдэс Приволжск федерал округъя Удмуртиын тужгес ӧжыт тылпуос вал. Мийым 13 пожар пусъемын. Тылпу кузёяськиз 3 гектар котыр муосын. Туэ пусъемын одӥгез: толшоре Сюмси ёросын гыбет торф ӝуаз. Озьы ик нюлэс возёсъя министр вераз юнматэм кыл кутон сярысь но. Тылпу потон кышкытлыкез чакласьтэм муртъёс 5000 манетозь штраф тыроно луозы. Кивалтӥсьёс — 50 000 манетозь, нош предприятиос — миллионозь. Нош ыштонъёс бадӟымесь луизы ке, янгышам муртэ уголовной кыл кутон улэ но кыскыны быгатозы. Тодады вайытом на, мийым тылпу потон кышкытлык ялэмын вал 24-тӥ оштолэзе. Кам шур вамен потыны луэ паромен. Со ужаны кутскиз Тарасово черкогурт вадьсын. Шур вамен сюресэз усьтӥзы вордӥськонэ ӝыт. Соколовка но Ершовка черкогуртъёсы вуттӥсь паром усьтэмын ӧвӧл на. Мариинский театрысь симфонической оркестрез кылзыны луоз Удмуртиын. Артистъёс дорамы вуозы чеберлыкъя кивалтӥсенызы Валерий Гергиевен ӵош. Концертъёс ортчозы «На родине Чайковского» фестиваль улсын. Та фестиваль улсын яркыт ужрадъёс тодэ кылизы ни. Аспӧртэм спектакль но шудӥзы Юрий Башмет но Константин Хабенский. Соос шудӥзы Альберт Камюлэсь «Калигула» пьесаысьтыз люкетсэ. Валамон, фестиваль ужрадъёс дуно усё. Солы луыса культура но туризмъя министерстволы элькун бюджетысь 3,5 миллион манетлы тросгес коньдон висъяськоз. Со сярысь пуктэт кутэмын кивалтэтэн. Нылпи лыдӟиськонниосысь ӧнерчиос люкаськозы туннэ Ижкарысь Эшъяськон юртэ. Татын улосвыл куспо конференция ортчоз. Вераськон мыноз пӧртэм кылъёсын гожтэм книгаосты нылпиос пӧлын вӧлмытон амалъёслы. Нимысьтыз саклык висъяськоз пиналъёслы книгаос пыр пӧртэм калыкъёслэсь аспӧртэмлыкъёссэс дунъяны быгатон сямез пыӵатонлы. Та учыре лыдӟиськонниос пӧртэм выжы калыкъёслэн пумиськон-кенешон, ог-оген тодматскон инты луыны кулэ. Матэктӥсь арнянуналэ Пичи Пурга ёросысь Брангуртысь культура юртын нылпи театръёслэн «Артэ» фестиваль-конкурссы ортчоз. Отчы ортчем арын сямен шаерысь удмурт нылпиос люкаськозы. Соос спектакльёсысь люкетъёсты, инсценировкаосты, сценкаосты возьматозы, монологъёс лыдӟозы. «Артэ» фестиваль удмурт литературалэсь аспӧртэмлыкъёссэс возьматыны, театр коллективъёсты огазеяны, нылпи усточиосты шараяны юрттоз. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты. Соосын мон тӥледыз тодмато котьку сямен ӝытазе. Ӟеч луэ.